Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav coj peb rov qab los mus thaij kuv cov me nyuam nyob rau kuv tsev neeg los mus ua npawg no na, txiv npawg na. Ob tug no tab tom kaus, tab tom kaus npawg yog no, ib lauj kaub npawg puv nkaus, tab sis tsis tau tso thaj suab. Tso kiag kiag, neb mus nqa thaj los tso kiag kiag lawm. Tus me nyuam no, no nyuag kuv loj zog. Mus nqa thaj suab tso rau. No npawg, cov npawg no mas no qab tiag tiag no, yog koj nyob nyob koj no ib teem mas tsis qab na, tiam sis koj noj ntev tuaj mas ua rau koj muaj yees na. Tab tom nqa thaj suab los tso rau yuav. Koj tsis paub tso. Daws thaj tso tso yuav noj. Tso, tso ib, ntau me ntsis. Tau, tau, tau. Tuav rau, tuav na, tuav li no na, tuav mam no na. Tuav, tus diav koj them mus, tus diav koj them mus. Tuav kom lwb lwb, cov thaj suab, cov thaj suab yog tias thaj quav ntuas no, puv lwj tag xyaw tag li mam no na, no li mam qab na. Cov no noj koj noj tsis qab yog cov thaj mam qab, txiv npawg. Hais tias yog txiv npawg no mas kuv lus Hmoob peb lus Hmoob tau paub tias hu li cas li no. Thaum peb nyuam qhuav noj peb yeej tsis xav noj kiag, nws rau qhov nws tsis qab ces nws noj tsuag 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 tiam sis nws muaj ib txo uas qab qab rog, ua rau yus noj tag ces yus nqhis nqhis ces yus rov qab xav noj ntxiv lawm xwb no na. Ces lub sij hawm no kuv yuav ua, yuav tau ib mov npawg lawm, tau ib tais npawg qab lawm. Cov no yuav nyiaj kim os, cov no 1 kis lus no yog 20 txhiab doos los yog 25 txhiab doos los yog 25 txhiab nyiaj Nyab Laj no na. No yog tias nyob nyob koj lam, yog nyob nyob lam no ib teem no mas thiaj yuav tau, yog tias peb nyob teb chaws no ces peb cog muaj thiab peb tus tshuaj noj tiam sis yog tias koj mus yuav noj thiab mas yus yuav tus tshuaj tau noj thiab ntag no. Lwj nyob nyob, muab niam kom lwj tag. Tau no nyob, niam kom lwj lwj tag, mam qab. Cov no kuv yuav deb kawg los kuv yuav puag tim Dak Ngo los. Yuav li ntawm kuv tsev no los mas yuav yog 50 kilomev. Nws mam los txog tsev, hnub ntawd kuv mus noj tshoob ces kuv yuav tig los, kuv cog muaj thiab tiam sis ntawm peb thaj tsam no mas tsis tau siav. Ces kuv thiaj mus yuav tig coj los peb tau, peb neeg tau noj xwb yog tias twb yuav tau noj. Tau noj yog koj na, koj nyob tas koj tau noj, koj nyob tas ces do. Nyom cov qab qhov tawm los. Tau. Nyob no, tsis mam no. Es tias, tab sis no peb yuav rov qab los, tau ib tais npawg lwj tag no qab kawg, qab kawg lawm. Pib noj na. Cov no noj mas noj pwv, pwv yus tus kheej na. Qab tiag. No kuv yuav puag tim thaj rog no tias Lawv nyob nte li lawv lub txhav rog los na. Nyob kiag ntawm lub txhav rog ntag. Cov no qab ho. Cov tub rog ua rog ntawd cov. Nej saib zoo li ntxim ntxim qab tom qab kawg. Vim rau qhov kuv rau thaj suab rau hauv na. Lub puv zoo li. Ub no ceev kawg tib pliag nqis, tos los qab lauj kaub ntag. Ib tsoom phooj ywg na, yog tias leej twg yuav noj mas tuaj peb teb chaws qab teb no tau noj, teb chaws Nyab Laj qab teb na. Nyob peb lub nroog, nyob peb lub xeev Dab Noog thiaj muaj xwb, lwm lub teb chaws tsis muaj na. Dab Noog thiab Bình Phước mas muaj xwb. Ces yog Hà Nội los mus rau Hà Nội mus rau thành phố Hồ Chí Minh los yeej tsis muaj, cov lawv yeej xau peb teb chaws no mus na. Ua tas lauj. Qab tiag tiag li no tib pliag tag nrho lawm. Ua tsaug ib tsoom phooj ywg na, nej los koom kuv saib peb noj ke no. Dim tau peb rov qab noj dua, peb mam rov qab tau los nej saib dua na.